An Mháthair, bunaithe a ghearrscéal, Home of the Brave, le Lee Roberts. Is fear go deo úlach na Mháthair. Bhí is sin ag Evelyn ó nómad a rugadh pól. Bhí si ina sí cos a leapa ag réiteach a héilt. Bada ó na hinte na cheap si an lá a cheanna si an chilt ag margún méalta, gur a bhí an chilt sin a grá sé haar bregan ar bé a bhí aige. Cult bhreach a bhí an. Níor hosan sé an lán. Cumar í as na méilte píosaí, gramithe lúb ar lúb. Bhí si trom agus teolaí. Compórtach don ledín ag súnaíocht idir gúiseacht agus colú. Neadar cé a thur an chilt le chéile. Saothar ó chrí gan dabht, saothar a ghlach tamil fada le gramú ina bhrálín. Bé dúrgus Evelyn an hilt a dheisiú, uair ar bé a hit sná as a chéile. Han go méú gachrod a gceart den ledín sa labba. Is even lam í a wathú im a bhéire nuair a líam isteach sa labba agus í fianúir le mo grúana. Ní fada an sin go mbíonn siad te agus teolaí agus mé ag neadú faoi a dúirt pól an chéad uair a lí sé faoi. Cá bhuair tú í a bhamí. Thug Columbus leisí trasna na mara America. A Mháthair a rinne dó agus thug sé den na Hindi Breag a bhí sa bhreagra sin ar nói, ach breag gan dochar. Le himmacht amsire, tháinig George Washington orthaí, agus thuinní sé leisí ad is a bhí sé ina ucht arán. An earlaí a bhí an chilt sa teachmháin. Ní rah an teachpáin an ag an am sin scéal eile, ach tá sé an amdait dul a tholamh inis agus leanimid leis an scéal amach an seo. Is amí seans a bhí ag Evelyn leanúint leis an scéal, or bhí an drachláinte ag chur as do fól go rialta. Fíomhras tin a bhí ag chur as dó. I dosach cheap na dochtarí gur bhí gréin ba thuais leis, ach ba bheasa a bhád an aib. Bhuailú teannas cin marafach a rith an lé agus is tríhe. Thurú a Mháthair túála táis ar a chláréidan han an teochta íslú agus faoisiú a thuairt dó. Lenú Evelyn le scéal na cuilte go duite a thallú air. Ba bhinnic a líú si taobh leis an labba a chur páistí den chilt le chéile, agus í ag gaí go bhhéadú si teis a thur ar amach mar a rinne si leis an chilt. Minic dí an sin ag canú ó síseal nó ag crónán dí féin. An chéad uair a tháinig an chilt go dtí an teachbáin, bhí Abraham Lincoln ina uachtarán a lean Evelyn. Ar úsáid Abraham má hilt ar pól ag creidmhil gach focail. Bí cinnte gur úsáid ar siise, agus í ag glanú an alais ó an chláréidan leis an túála. Bhuailí an tuisce fuair an fian, agus lean si leis an scéal, agus pól ag díriú ar gach ochel. Rinne sé dearmid ar an fian ar feadh tamil. Hit an colú air agus ag súgrú leis an chilt tríd a bhéire. An rah is agat go neachid a hilt go dtí an ngealach ar sa Evelyn lá. Thug Neil Armstrong leis é.
Lea sé amach é ar chhrumchlá na gealaí, agus bhí picnic ag a féin agus ag buzz aldran an. Bhris an gaiire amach ar an bhart, ag smuoinú ar an ghaisce sin ag na spásarí, ag githe ceapraí agus ag ggólaí manáide ar an ngealach. Tógu an tógánach ag na doctorí, na specialtórí agus na sanolaithe. Haid sé tamil san ospidéal ach ní ar leis le fáil. Jill sé a bhaile. Lean Evelyn leis an scéal, lá a ní lé agus leidú ar an dóchas in na crí. Aníthe a thuirsí chríoch leis an scéal, Bowlí le hithe ar bé eile éigi. Bhí Evelyn ina sí ina Mháthair cos leaba a bheith. Bhí anáil fól ag dul a léig, de réir a chéile. Agus an sin, stop mé ag margú na mílte ar mar lí a bhaile, agus tháinig mé an hilt ólinn even. Bhí is agam ar an tart, gur cumú duite Wali mé suasí, thug mé an targad den seanbhain yes, agus dumpar mé a bhaile dit féin bháin. Hit na dúra le Evelyn, agus ag fuáil an fiasa dhearanaí. Bhí deara leis, bhí Paul,